Croeso nôl chi, da ni wedi cyrraedd y gegin erbyn rwan efo Lisa. Sut ti, Lisa, ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Oedden ni'n trafod y gynharach, Rissoles, de, gogledd, be di dy farn di? Bendant yn y de, achos fi'n gweld nhw bob man. Dwi ddim wedi bod rhyw lawer yn y gogledd i fod yn hollol onest, ond fi'n cymryd rhywbeth i Gymru. Fi'n cymryd ni'n hoffi Rissoles, achos ni'n hoffi defnyddio gweddillion lan ydyn ni'r leftovers yma. Ni yn. Dim gwastraffu. Dim gwastraffu, dim. Ti'n dweud bod ni'n eitha tin? Ni'n safio arian. Safio arian. Safio'r byd. Ie, yn gwmws. Felly, gweddillion sydd dyfu, yr leftovers yma. Gyda chi cynod i Sul ddo, neu oedd i'r i dwym? Na, ddo. O, do. Do. Be ges di? Beth i mas am cynod i Sul ddo. Ni ddim wedi dod yn byd nôl da fi, ond ie. Dim doggy bag yna. Dim doggy bag. So, dim gweddillion gyda ti. Sori. Ges i ddim chwaith, ond mae gyda fi tato poch fan hyn, yr mash. Hefyd, falle Sweden, sy'n typical yn Gymru, yn dweud, cael Sweden wedi masio. Wedyn fan hyn, gaethon ni barbecue nos Sadwrn, a sim lot gyda fi ar ôl, achos mae peth mewn fan hyn. Pysgod ar y barbecue, salmon, salmon, darnau o salmon sydd fan'na. A wedyn, falle bod gyda chi just bach o ham dros ben, sydd eisiau defnyddio yn yr oergell. Felly mae hynna yn rhyw fath o bethau sydd gallu bod dros ben. Llysiau fan hyn yn ymal iawn y moron gyda ni dros ben, neu falle corn. Mae dy fi darn fan hyn o to o'r barbecue nos Sadwrn. Nithon ni corn on the cob, nithon ni'n defnyddio nhw gyd. So, chyma sim ots beth sydd gyda chi, ond mae'n dda i gael yr tato. So, mewn fan hyn, bach o dato, a fi hefyd wedi ffrio. So, yn ymal iawn, os ydych chi'n defnyddio gweddillion, mae'n bwysig ychwanegu rhywbeth ffres hefyd, i gael rhoi blas bach gwahanol. Heb lawn i chi'n jyst yn bita'r un pryd to mewn ffordd gwahanol. Felly, winwns wedi ffrio fan hyn, a fi'n mynd i wneud rhyw ddau fath, felly winwns a yr tato wedi potio fan hyn. So fan hyn, fi'n mynd i ddefnyddio yr gweddillion, yr llysiau fan hyn, felly moron, a beth byddwn ni'n neud falle yw torri'r moron, ti'n bach llai o faint. Ddim eisiau fel lwbe mawr yn yr ysol, wyt ti? Na. Hefyd brocoli, ti'n modd yr tender stem brocoli, ta beth sydd gyda chi gall hynna i fi mewn, falle bach o courgette, ond cofiwch, os ydw e, mae'n debyg, os ydw nhw'n rhy llaeth ac yn rhy glib, maen nhw'n mynd i wneud yr holl beth i gwmpo'n bisius. Felly mewn fanna, a wedyn os ych chi moyn, falle mae thyme dy fi rhywle, falle perlysiau o'r ardd, pethau sy'n yn fwy cyffredinol, falle ar gyfer, fwy tebygol i fod mewn cino, sef thyme, bydden ni byth wedi meddwl bod ti'n neud hwn i greu rysol. Na, mae'n syniad gret. Bydden ni byth wedi meddwl neu rysol. O, ti'n ei posh, ti'n mynd allan i gael bryd o fe. Na, So, fi'n droi rein drosto nhw cyn bod nhw'n lliwio gormod. Wedyn, mewn fan hyn, fi'n mynd i ddefnyddio y cyfuniad yma fan hyn o to moron, pys a corn. Fi wedi tynnu peth o'r corn oddi ar yr corn on the cob fyna. A tro hyn, fi'n mynd i ddod i bach o pwdwr garlleg. Gallen ni ddod i bach o chili, bach o halen a ffybr, mi eisiau halen yn y ddwy. Pethau sy'n pobl yn y gwybod. Ydy'r pwdwr chili na yn rhywbeth fysa fewn Rissol be bynnag, neu ti sy'n jyst yn ychwanegu yna i wneud o bach am... Dim falle mewn Rissol chi'n cael o shop chips. Na, dyn ni'n meddwl ni. Maen nhw'n tebygol o defnyddio corn beef ac yn y fan. Mae lot o pepper yn gallu bod yn dyn nhw. Bethach fwy traddodiadol falle. So mewn fan hyn nawr, fi'n mynd i ddod i bach o shibwns hefyd, a cymysgu'r cyfan, a dyna gyd sydd eisiau gwneud wedyn yw cymryd darnau, os ydych chi'n hoffi popeth i fod yr un maint, yn rhwyddach, then gosod chi mewn eiliad, gwasgu fe tyma bach, gosod e yn y blawd, wedyn mewn i'r wy, so mae'r wy yn glynu yn y blawd, a wedyn mae'r blwsion bara yn glynu yn yr wy, a wedyn... Fersiwn pysgod yw hwnna nawr? Fersiwn... Wel, mae hwnna, i fod yn onest, yn gwybod beth sydd ydy'r pysgod mewn, mae hwnna'n fersiwn llysieuol. Pamlaen. A wedyn, os chi'n moyn o'r un maint, mae gyda fi un o'r rhain, mae'r rhain yn gret ar gyfer... Unrhyw beth chi'n moyn ti ar un maint, falle bod chi'n neud flaffel, falle bod chi'n neud cacennau bach, chi'n cael yr un maint wedyn bob tro fel yna. To mewn i'r blawd, neu os ych chi'n ffindo bod y cymysgedd braidd yn lib, falle dim dod i fe yn yr... Mae'r llwyddo yn syth mewn i'r wy, a wedyn mewn i'r brwsion bara. Beth ydy'r teclyn ma sy'n fan hyn, Lisa? Os nag os un o'r ein dyn ni'n gytra, ni'n lli jyst iwso ffreipan arferol? Ffreipan arferol. Ond bydden ni'n dewis os gallwch chi ffrimpan trwm, mae'n cadw'r gwres lot yn fwy cyson na un bach tenau sy'n mynd yn dwym a wedyn yn oeri, a chi'n llosgu nhw, neu dyn nhw'n coginio trwyddo. Ond un beth sy'n werth cofio yw, mae popeth mewn fan hyn wedi coginio unwaith. Felly, twymo nhw trwyddo chi'n neud rili, a lliwio'r tu fas.
Felly pa mor hir wnaeth o gymryd i wneud? Bydden ni'n meddwl falle rhyw 4 munud bob ochr, tan bod nhw'n eiraidd fel yna, a wedyn tyn nhw ffwrdd. Hefyd, os ydyn nhw yn tueddol o gwmpo yn darnau bach, dodwch nhw yn yr oergell, mae gyda fi trei fan hyn, bach o clingffilm ar y trei, gosod nhw ar y trei, clingffilm dros y top, a ddosod nhw yn yr oergell. Maen nhw'n celedu land me bach, a maen nhw'n aros gyda'i gilydd lot yn well yn y ffrimpan. A ti'n gallu defnyddio cig hefyd, Lisa? Mae rhaid fi gyfadde fi wedi gallu nhw cig yn yr oergell. Cig, oedd gyda, yn gosod chi nes mlaen, mae gyda fi ciwiar, corn beef, llwch chi agor tin o corn beef, wneud gwmws yr un peth, dangosod yr enghreifftiau eraill nes mlaen, a wedyn newn ni saws bach hyfryd i fi'n gyda nhw hefyd. Edrych mlaen i flasu, mae'n gweud yn ffein. Ynddi, mae'n dri. Diolch ti, Lisa. Croeso. Reit, fel ni wedi sôn, mae'n haf arno ni nawr yn swyddogol bobl, yn dweud. Felly, os lykych chi gael cyngor am unrhyw beth i wneud bywyd Wel, diolch i chi gyd am anfon y lluniau ato ni, yn wych. Oedden nhw'n arbennig o'n daeth, Reit, Elisa, ni'n gorffen fan hyn yn y gegin, a rhyw saws bach i fynd ar Rissoles sydd ati nawr, ie? Yes, mae Rissoles wedi dod off y planc fan hyn, neu'r ffrimban os dyna bych chi'n defnyddio gytre. Dyma'r cig oedd gyda fi yn weddillion. So ciwiar wedi torri, da ni jyst yn torri hwnna am ni darnau bach mewn gyda'r llysiau a'r tato i gael dod i cig mewn, ond wrth gwrs does dim rhaid. Neu hyd yn oed tin o corn beef neu sleisius corn beef fyna, mae hwnna wali lan yn neis ac yn rhad iawn. Wyt ti? Fi ddim yn fan, ond ie. Y Rissoles dwi wedi trio blaen, dim ond corn beef sydd wedi bod yn enw. Ie, mae hwnna'n draddodiadol, dwi'n credu fwy odi. Ac yn rhad wrth gwrs. A mae hwn yn ffordd da o ddefnyddio unrhyw beth sydd gyda chi dros ben, taflu fe mewn, jyst wneud siŵr bod y blaseiddiau mynd ei gilydd. I fynd gyda fe, winwns coch wedi torri'n fan fyna. Fi'n mynd i ddod i tymau bach o siwgr. Gallwch chi ddod i twtsh bach o halen, bach o bybyd, bach o chili os ych chi rili moyn. A fi jyst yn gwrsogi fan hyn, fi'n twymo bach o ble mae yma vinegar. Da ni'n defnyddio unrhyw vinegar gwyn coch, gwyn gwyn, seidir, falle dim yr malt vinegar brown chi'n cael gyda chips. Nil efer tro, ond mae blas gyda cryf gyda hwnna. So siwrna chi'n twymo fel lan, wedyn, arllwys e dros y winwns. Felly gwynto'r vinegar yn gryf. Wedyn mae'n gryf yn dweud, mae'n gryf, mae'n gryf. Ac jyst gello yna, so mae gwres yr vinegar a'r acidity, yr acid yna, yn rhyw raddau coginio yr winwns tan fod nhw'n dod yn fwy meddal. A mae hwnna'n rhoi crunch bach a rhywbeth bach hyfryd i fynd gyda braster sydd yn yr Rissoles. Hefyd, chilies, mae gyda fi... Chilies fresh. Chilies fresh fan hyn. Os gyda chi rhai, neu chi'n gweld nhw'n rhad yn yr archfarchnad, prynwch nhw. Wisgwch menig os ych chi'n ddewr, os ych chi'n fwy call na fi. A wedyn, mewn peiriant bach fel hyn, ddech chi'n neud e a llaw. Ddech chi'n neud e a llaw, ond mae hwn yn arbed, lot o amser, lot o fes, a lot o chilies yn mynd allan eich gwynedd chi. Hwna mewn i'r sosban. So ni'n neud rhyw fath o saws chili fan hyn, vinegar arno fe fel o'r blaen, rhyw 100 ml, hanner cwpaned. Yr un un. So 100 ml neu hanner cwpaned o vinegar, hanner cwpaned o siwgr, hanner cwpaned o ddŵr, a gallwch chi falle gewch chi wafft twym o vinegar a chili nawr. Gallwch chi ychwanegu shibwns, winwns, papur coch, torri'r cyfan yn fan, a ellwn nhw i fydferwi am ryw 10-20 munud, tan bod chi'n cael saws sydd yn disgwyl yn debyg i. A hwnna yw be chi'n cael mewn potel fel hyn, a mae hwn yn ffres, chi'n gwybod beth sydd yno fe, a mae hwnna yn hyfryd fel rhyw fath o ochr bach ffein i fynd gyda yr Rissoles. Gewn ni flasu nawr, Lisa. Tamed i ti fan'na. Dwi wel, ddim yn licio chilies, na i fynd ar un ati. O, diolch, Lisa, diolch. A chi'n lli cadw hwn yn yr oergell am cwbl o wythnosau yn rhwydd. Mae cymaint o acid a cymaint o siwgr mewn fyna, bydd e'n para spel bach. Mae nhw fel fish cakes bach, ydyn nhw? Allech chi ail goginio rhain wedyn, diwrnod wedyn? Dim rili, oherwydd chi wedi, os dio jyst llysiau falle, ond gan bod chi wedi defnyddio ciwiar neu cig sydd wedi goginio'n barod unwaith, yn ddelfrydol coginio nhw, jyst twymo nhw trwyddo a coginio nhw'n dda, yr ail dro a wedyn bin. Felly, os na chi'n ei fita nhw, pidwch yn neud nhw, cadwch yr weddillion tan tro arall. Diolch yn fawr. Dim ond bib, Alun. Diolch yn fawr. To me, y fforc ma'n gweithio ni. Sori, y fforc sydd yn gweithio. Alun yn ffestyn ni heddi, to. Diolch, Lisa. Wel, Rwy'n di mynd yn ni. Wel, hanner y Rissoles, diolch yn llawr, Alun. Dwi'n gwybod. A dros y jest i gyd fyna. Ydw? Yn dy ddanner, di. Un bach y ti fyna. O, diolch. Gweithio ni beth sy'n heno heno. Heno, ni gyd yn gyfarwydd â Hanner Lily o Ysgol Bro Morgannwg yn reiddiol ydy. Mae'n neud yn hollol ffantastig, mae'n canu'n wych. A mae'n cefnogi Coldplay, wrth gwrs. Wrth yma, Beyoncé yn y Principality cwpl o wythnosau nhw.
Coldplay na wrthos yma, nos fawrth yn osferchio. Fi'n mynd osfercher. Wyt ti? Ti'n mynd? Ffili aros, ie. Ond fab i fynd osferchio hefyd, mae'n fod ffili yn aros. amazing yn dweud. Ie. Sa'n ni bod ti ddim yn mynd? Na, gys i ddim yr... Beth di freebie bach, ie? Na, nes i. Beth ti'n meddwl i fi? Rodri, cari ymlaen. Ti talu yn bopeth yn dweud ti, fel good girl. Ie. Felly, gewn ni ddal o lan gyda Hannah Lily, yn ogystal â ni, Proms Cymru yn digwydd, yn dechrau pedwerydd o mis nesaf, Owen Arwel Hughes. Bydd yma i sôn am y cyfan, wastod yn bleser i gael cwmni o Owain yn fan hyn. Beth arall, Steel Town Murders mlaen ar y BBC, mae'r benod ola mewn mas heno, ac mae llunos ti bod i gwrdd ar detective go iawn, sy'n cael ei ware gan yr actor Steffan Rodri. Dwi wedi clywed am hwn. Amazing y fe. Phil Rees yw i yn y fe, felly fydd e'n amazing i gwrdd ar cymeriad. Bydd. Yr person iawn tu ôl i'r cymeriad. Ac hefyd, Eleri Morgan, comediwr, gorbennig, mae'n sgwennu ar gyfer raglenni fatha Have I Got News For You. Mae'n newydd cael babi, oedd hi'n becso bod hi ddim yn mynd i gallu gweithio ar ôl cael babi. Mae'n neud yn amazing, felly fydd e'n lyflu ddal o lan gyda hi am bopeth hefyd. Yngharad y funes sydd wrth i, felly ymunwch yn y ni am. Na ni, padwch ymlaen i'r wylio. Diolch, Rodri. Diolch i ti, Lisa, hefyd. Diolch, Lisa. Reit, pitio mewn, Rod. Ti'n mynd y dradi, ti di blino ar ôl wrth Reit, Lein o lam. ni'n siarad ben i'r raglen fan hyn, Rodri. Sorry, gyrwch chi ymlaen. Ger country am nawr, ddau, ie. tipie mynd ar eich gwyliau ffordd o'r wario'ch arian pan chi na heb gael eich cosbi. Hefyd, fe fyddwn ni'n dathlu wythnos y gwirfoddolwyr yn cwmni Gŵr a Gwraig sydd wedi bod yn gwneud ers blynyddoedd. Dyna ni, felly, tan y fori am ddau. Bron da chi. Pa da i chi. Na, neis.